Kasuutta. Aluukkut tamassi. Immiussamik isiginnaarussi suli likeisinnaavasi, kommentereriisinnaavusi aammalu delersinnaavarsi. Unnummut nassuiaalaarniarlunga naatsumik eqqarsarpunga, taamaammat annerusumik uanga oqaatigisassakka immaqa taalaassavakka, kisianni apeqqutisi pinngitsaaliissummik toqqinnersuutinik tunngasumik akisinnaassuassavakka. Kisianni immaqa aallartillualaarluta qilaleriarama najorsipallalaarniarlugu. Unnummut Naleqqap Facebookiani, uanga Facebookinni, aammalu YouTubeikkut, Naleqqap YouTubeiani aallakaatitsivunga. Facebookimi mobiili qummut sammitillugu tamaat inissisimatippara. YouTubemi sanimut saatissinnaavarsi assiliaq annerusoq perusussagussiuk. Nipaalaarpunga immaqa taava tupinnarunanngilaq aamma tamassinni tassa ulloq takilaarnikuugami. Aqagulu aningaasalu inatsisissaq, ja, inatsisissatut siunnersuut akuersissutigineqarpat naalakkersuisooqatigiinni tassa naammassissavarput Inatsisartut ataatsimiinnerat massakkumut. Taava februaarimi nangeqqissaaq. Ukiami, ukiakkut 2025 ataatsimiinneq nangissaaq 26-mi. Aluu Miki, Paamiunit. Tassa suminngaanniit malinnaanersusi. Ilissinnut immaqa aamma attuumassuteqarnersoq pinngitsaaliissummik utoqqalinersiuteqarneq allassinnaaguttoorparsi. Aluu Riku, kisianni arlallit apeqqutigisaat ulluni kingullerni tikilaarusuppakka. Immaqa pingaarnertut sorliluarnerunerpoq. Ukua immaqa imatut. Sisimiuni soorunami. Pingaarnertut taalaarusuppara ilaasa paatsuulaarpaluppaat susoqarsimanersoq marlunngormat Inatsisartuni ataatsimiinnitsinni ippassaani. Ippassaaninngorooq assaasukkaq. Tassa Demokraatit, Atassut aamma Siumut itigartikkamikku siunnersuutiga pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutinik katersisussaatitaanerup atorunnaarsinnissaa. Inuit Ataqatigiit siunnersuuteq ataatsimiititaliamut ingerlatippaat. Kisianni Inuit Ataqatigiit tapersernagu oqaraluarlutik ingerlateqqillugu. Immaqa periarfissaq suunersoq takuniarlugit tassani neriugunaraluarpunga eqqarsartut ammasumik naaperiaanissamik piareersimannissaminnik ujartuillutik. Aluu Timi aamma Nuummiit, Paamiunit Henrietta, 3905 Ole Kaali, Avannaarsuaniit, aluu Masanti, Kuummiit, Sisimiut, Bent Lennart, alianaaqaatit. Sallutorkuloqaat. Tassa uani pingaartorujuuvoq teknikkitaa paasiuminaassinnaagami. Allaat Naalakkersuisut siulittaasua ikkussivoq Facebookiminut tusaaneqartuusaarlugit qinersisartut nalimmassaalerlutillu. Nalimmassalinngillat. Siunnersuutertiguna eqqartoraa. Tassa imaakkami teknikkitaa paasiuminaassinnaagami taamaammat ersarissumik taassavara. Januaarip aallaqqaataaniit suli katersisussaatitaavugut. Akiliisimanngikkuttalu, katersisimanngikkutta, akiliisimanngikkutta katersisarfinnut. Taava akiitsunngussapput januaarip aallaqqaataaniit skattekortikkut tigusarunnaarallarlugit. Tigusarunnaarallarlugit. Peernianngilaat. Atorunnaarsikkallalaaginnaraannuna. Taavagooq ekspertit sulissapput arlaannik ujartuillutik allanik. Taannagulu suna ujartorniarneraat. Kisianni massakkut uagut siunnersuuterput itigartikkamikku isumaqarpoq suli pinngitsaaliissummik utoqqalinersiuteqarnissaq ingerlanniarpaat. Qanoq isikkoqassanersoq nalunngereerparput. Suli 10 procent tungaanut katersisussaatitaaneq ingerlassaaq. Nunatta avataanut aningaasat inissittassapput, tassa nalunngilarput. Ujartorneqartoq taamaallaat tassaavoq assigiinngitsuarsuit, ukununnga sunniutilaarput imatut, allanngulaartigut ilaalu ilanngullugit. Kisianni teknikkitaatigut suli atuutsinniarneqarpoq partiillu pingasut toqqaannaq itigartitsimmata siunnersuut kivivoq uani qinigaaffimmi susinnaajunnaarpoq. Tassa suleriuseq nalinginnaasoq. Miki aperivoq, ajornaqinerami sisami katersagut nunatsinnut nuunnissaat. Tassa sisamiipput taanna immaqa apeqqut annerusumik, tassami nunatsinni ajoraluartumik aningaasat kaaviiaartinnissaanik, peqqusinnaanngilagut taakku namminersortuupput suliffik, annikitsunnguamillu aningaasaliilaarnikuullutik nunatsinni naammagerpaluppaat taanna massakkumut. Uanga tusaasakka malillugit. Uanga nalilinera. Kisianni malinnaaffiginngilakka annerusumik qanoq inissinniarnersut. Kasuutta. Aallai takoqqissaavillugu Ivinnguaq aamma Sisimiuniit Upernavimmi aamma Lars Peter. Kaat qilattunga. Kisianni januaarip aallaqqaataaniit katersaararsimanngikkuit naammattunik ukioq manna, tassa 25-mi. Taava ilumoortortaa unaavoq januaarimiit skattekortikkut aningaasanik aallerfigisinnaassanngilaatsit ukiuni marlunni. Ukiut marluk taamaallaat. Taannartaa kisianni ilumoorpoq. Ajornartorsiulli taanngisaat suli restancetut katersigassatut inissinneqassapput pinngitsoornak katersaarisussaallugit. Inatsit atorunnaarsinnginnamikku. Suli katersisussaatitaassaatit. Taamaammat naluara sunarpiaq pineraat, nuannaaqattaarlutik alloriarneq siulleq oqaatigillattaagamikku aamma naalakkersuisooqatigiit, naalakkersuisuutitaasa, Demokraatini ilaat. Alloriaqqinnavianngillat tassa itigartitsinerminni takutitaat pinngitsaaliissummik katersititserusupput. Takinerunngilaq. Uagut nassuiaraluarparput siunnersuuteqarpugut inatsisiliortariaarulluta massakkut aaqqinniagaat. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup pitsaanerpaamik taavaa. Naleqqap siunnersuutaa ilalerussiuk uagut siunnersuuterput pisariaarutissaaq. Atorunnaassagami. Allaffissorneq annikillingaatsiassaaq. Nunarpunngooq ajalusuuleriarmat, katersisussaatitaavugut aningaasaqarnerput, imaannaanngeqippat, qimmat. Katersisussaatitaanerlu skattikkut aasarnissaa unikaallatsillugu. Ataqatigiinngivippoq. Tassunga aamma tunngatillugu, takkutillattaaq, peqqutit, Aqqalu utaqqilaarit tikissuakkit. Tassunga atatillugu aamma soorunami maluginiakkama annersaa uaniippoq. Demokraatit sualummik, oqariartuutaat naamik alloriarneq siulleq, una aaqqilaariarlugu, naa, imaasilerparput, aaqqilerparput, naamik. Neriorsuutisi qimarratigivasi. Neriorsuut tassaanikuuvoq atorunnaarsinneqassasoq pinngitsaaliissummik katersisussaatitaaneq. Makkua allat neriorsuutigeqattaartuusaarneqartut tassaapput kusassaanerit. Ajoraluartumik. Toqqaannartigisumik taama uanga oqassaanga uanga naliliinera. Aluu Maasi Danmarkimiit. Taamaammat killiffik naalliunnalaartorujuuvoq malinnaaffigalugit sooq isumaliornersoq alloriaqqaarnialerlutik massakkut. Pinngitsaaliissummik toqqassilersiutinik katersisussaatitaaneq taperserpaat Demokraatit inersuarmi. Toqqaannaq tassa oqaatigisaat taamaammat itigartillugu, uagut siunnersuuterput. Ataatsimiititaliamukartinngilaalluunniit tassa taanna tupinnartua. Aqqalu aperisoornaq aatsaat naamma. Ullumi naalakkersuisoq tunuarpoq, Atassut naalakkersuisooqataajunnaassappat taavami, naamik, katassutanngornavianngillat uanga naatsorsuutiginngilara tassa, taakku iluminni suniarnersut taanna nammineq aalajangissavaat. Uppisitsiniaritsi naammaleqaat makkak allannera tassa maannakkut illuatungiliuttuni uagut nakkutilliinerput Soorunami suliaraarput kisianni nammineq taanna aqussavaat, qanoq piniarnerlutik kingusinnerusukkut. Taannartaa ukiut marluk qaangiutinnagit Siumunngaaq allanngortinneqarsinnaanngila. Ja, tassa itigartikkamikku, tassa pinngitsaalillutik katersisussaatitaaneq atorunnaarsinnissaa qaqinneqaqqissinnaajunnaarpoq uani qinigaaffimmi. Tassa taanna ajuusaarnartua. Suulumi qineqqusaarnikuulluta aana ukiup affaa qaangiutilaarpoq. Qineqqusaarattali neriorsuut annertooq. Taavalu suli partiit ilaasa isumaliorlutik tatineqartugut nunatta avataaniit. Aatsaat taama taperserneqartigaa namminiilivinnissarput, namminerlu siunissaq qanoq takorloorniarneripput, ilusilersornissaanut. Tassa taanna. Peter Miung ammarsinnaanngilara ajoraluartumik imaattumiitillunga. Uani StreamYardimi aallakaatitsigama. Riku allappoq: En pensionsordning skal bygge på tillid, frihed og retfærdighed, ikke straf og kontrol. Folk skal have mulighed for at spare op, ikke blive straffet, hvis de ikke kan. Vi fortjener politik, der tager udgangspunkt i menneskers virkelighed, ikke et demokratisk skrivebord. Qallunaatut allalaaqattaarpunga, qallunaat malinnaatikkusuinnarlugit. Naamik ajunngippoq aamma qallunaatut allassinnaavugut takanna. Kasuutta, ilumoorputit, isumaqatigaakkit. Immaqa napparsimaniakujuulaarunartunga sangatassuaq. Sooruna aamma ineqarneq akitsulersoq. Inissiallugu suliarineqarneq taama kinguaattooqatigisoq. Tassa naalakkersuisooqatigiit ukua aalajangiuppaat, naalakkersuisooqatigiit siulii qinigaaffimmi kingullermiittut aalajangigaat tassa ineqarnermut politikki ingerlappaat 75 procentimik ukiut 15 ingerlaneq qaffassaaq. Aserfallatsaaliineqassanngilaq ini tamarmik ilaannai. Kisianni tamarmik aamma iluarsaanneqanngitsut akiligaat qaffassaaq. Taavalu aserfallatsaaliineqassappat inigisat tassa suliarinialerukku anisissavaatsit allamik najugaqartillutit suliareerunikku uteqqissinnaavutit kisianni taava ineqarnermut akit qaffassaaq suliaritissimanerata nalinganik. Taamaammat assersuut atortarpara. 10.000-imik akilimmik ullumikkut najugaqaruit. Taava taakku 17.000 pallillugit akeqalissaaq ukiut 15 ingerlaneranni. Taassuma saniatigut oqarta 10.000-imut qaammammut akiligassamut nalinganik nutarterneqarpat inigisat. Taakku 17.000 qaavatinngussapput. Aali inissaaleqisunngooq, inissaaleqinerup akiorniaraat. Tassaniilaarami eqqumiilaarami. Nå ja, de leger puslespil. Suliffinni matugatta eqqiaasuaalersugut ajunngikkina nuanneraluaq. Aa, illillu sulilluarina, ila maqaasinalaartarami aamma tappikani inni Sisimiuni. Sooruna taamaattut uppisinneqarsinnaanngitsunuku. Ja, uppisinneqarsinnaapput qinersisartunik. Taanna takunikuuarput kingullermik naalakkersuisooqataammata Demokraatit 18-imiit 21 tungaanut. Tassani uppisinneqarput aamma, usiam taamani Demokraatit uppisitsipput tassummi naalakkersuisumik massakkut siulittaasuat. Usi. Kisianni aamma taamani uppisinneqarput qinersisartunik tassa naammaleqaaq, maani akerliussutsimik takutitsimmat Inatsisartut ataatsimiinneranni. Aqagu akerliussutsimik takutitsisoqarniartut tusaraluarpara kisianni aamma politiit oqariartuutigisimavaat, piffissakippallaarami nalunaarutigineqarnera taamaammat akuerisinnaanngikkaat akerliussutsimik takutittoqarnissaa aqagu. Taamaammat pilersorusiortussaagaluit unitsiinnarpaat. Aammaluunniit tassa akerliussutsimik takutitsisinnaannginnata pilersaarusioqqaarnagu ullutsinni. Maki aamma uagutsinni nuanneq. Hej Nukanunnguaq, qangamita. Taamaammat Peter aamma apeqqutigisaa taanna tassa akerliussutsimik takutitsinerit periarfissatuaagunarpoq. Kingullermik Siumukkut taamani tusaavaat akerliussutsimik takutitsisoqartoq. Demokraatit akitsuutinik ullormiit ullormut eqqussimmata aamma taamani qineqqusaarutitik ingerlaannavik mumiffiginikuugamikkit. Kisianni ullut ukiut marluk tassani ataqqaarput. Soqutiginngilaat qinersisartutit aamma taamani salloqittaramikkit. Soorlu ataatsimoorpugut nunanik allanik tatisimaneqarneq oqariartuutigeqattaaginnaraat imminerlu qiviarumanatik. Uanga maluginiarpara eqqumiilaartorujorujuuvoq. Immaqa utoqqatsissut pigerusukkaat sooq qinersinerussi oqqullugu Blå Blokimi taagortut imminnut tassa tungujortukkormiut, ilaalu inngullu akeraartuinnavinnikut Inuit Ataqatigiinni Siumukkunnillu aappaluttukkormiunerarlugit, kingornalu suleqatigilerlugit. Pisariaqartigunaramikku taanna tunngavilersussallugu pisariaqartippagut ataatsimoortariaqaratta. Naluara suna ataatsimoorunnerat. Kisianni immaqa pinngitsaalissummik utoqqalinersiutit katersiusaatilaarnerup atatiinnarnissaa aalisarnermi inatsit aamma allanngorumanngilaat allarpassuillu qineqqusaarutiginikuusatit. Ilumut Naleraq nunaqavissunut illersuinerani nunatsinni torrammik inissisimavoq nunaqavissunut illersuisuunini ersarissumik saqqummiuarassi nunatta siunissaa ilumut nunatta napatitsisua tassa Naleraq. Qujanarsuaq. Aanarsimaval allappoq. Sulisitsisut sulisumik soraarnerussutisiaanut akiliineq ajortut eqqortuliorpat. Aappi, ullumikkut tassa inatsit taamatut inissisimagami. Tassa sulisartumut pisussaaffik tunniunnikuuaat. Naammiuku naammaleqaakkut. How are you? Alianaat Pele Broberg. Jens Kleist. Nuanneqaarlunima ullumi aamma tusarnaaqqammigakku. Immaqa uani alla nalunngisarsilu imatut nukilik. Tatsi ikkussaa. Eqqariasaarigaanni Jens Juul tusarnaarlugu ullumi alla saqqummiunnikuusa aamma tusarnaaqattaarnikuugakku. Aammaluunniit atia takoqqissaavillugu. Anorniuna una aallartikkaluariga. Naa qilaannavippunga naalliunnaq. Johannes Biilmann allappoq, Sisimiut aasarpoq sialuk anori. Ajoraniluunniimmi. Ila aamma suliumajunnaarneq aqqutigineqarsinnaavoq ila appisitsinissamut. Uanga kaammattuutigisinnaanngilakka tamakkua. Uanga politikerit suliassarigakku pikani inersuarmi taakku akiornissaat allatigut qanoq pisoqarusunnersoq. Uanga ajoraluartumik taakku akuuffigisinnaanngilakka. Kasuutta. Qallunaanngorsaanerat imak malunnartigaaq nunarput apinaveertittuinnanngorlugu. Suu. Allappoq. Ataatsimoorput inuiaqatigiit assoroortinniarlugit. Ja. Tasiusami aluu Jeremias Larsen. Aluu Fransi. Nunani allani tatisimaneqartuusaarlutik malittilimmik uppakaatitsineq allamik naamik. Ja. Uppertitsiniakkunaasiit Jaguars vidne. Partiit allat eqqartorpallaanngikkaluarlugit ilissi partiitut suna anguniagarivisiuk nunatta namminiilivinnissaa eqqarsaatigalugu. Qujanarsuaq Jonas apeqqutigisarnut. Tassa uagut pilersaaruteqarpugut aningaasaqarnikkut aaqqissuusseqqinnissamik. Tamatsinnut iluaqutaasussamik. Aammalu aai Naleraq Nuuk, alai. Takoriasaarigaanni kommentarit takkut. Tassanilu pingaaruteqalaartorujuuvoq ersarisassallugu ullumikkut aningaasanut inatsit aqagu eqqartugassatsinni 12,6 milliardit isertittarpagut pisortanut. 12,6 milliardit. Bloktilskud 4 milliard kikkut tamarmik eqqartortagaat annertunerarlugu, aap, uannut ilinnullu annertuvoq kisianni nunatut annertunani. Immitsinnut napatittumik periarfissanik ulikkaavilluta, kisianni aaqqissuusseqqinnaveersaarnerup kingunerisaanik massakkut uunga killiffeqarnerput allaat aappaluttukkormiunut taaneqartartut soorlu uunga pinngitsaalissummut utoqqalinersiutit eqqarsaatigalugu. Taakku oqariartuutigaat pisortanngooq susassarinngilaat utoqqaliguit ikiugassarinngilaatsit illit nammineq katersissaatit. Taanna uagut taamatut isinngilarput. Uagut aaqqissuusseqqinnissamik qiviagaqarpugut akileraartarnikkut tassani qulakkeersinnaallugu utoqqartagut pitsaanerusumik inuuneqartissinnaanerannik utoqqalineranni ataqqillugit. Taamaammat akileraartarnikkut tassani eqqarsaateqarpugut. Aamma soorunami niuernikkut, nunanut allanut, suleqateqarnikkut ilaalu ilanngullugit. Ilumoorputit piffissanngoraluarpoq. Alai, tamannguassi. Imaattoq. Ole Johansen apeqqutaaq una: kikkunnut pilersitaat pinngitsaalilluni katersisariaqalerneq. Inatsisartut 2016-imi taasissutiginikuusaat pisortat, taava isummernissaanik tassa atorfilittat, qangalili suliarinikuusaat, qallunaat innersuunnikuusaat, puigulaarlugu uagut qallunaanitut innginnatta nunatsinni aningaasat kaaviiaarneq ajoramik, sulineq ajoramik nunatsinni. Taamaammat, taamanili 2016-imili Naleqqameersoq ataatsip akerlilerpaa oqarlunilu uunga kukkorujussualerpugut. Taamanili ajoraluartumik tusaaneqanngilaq. Naleqqamiillu aamma ilalerneqarpoq siunnersuut taamani 2016-imi. Kisianni oqaasertalerlugu nunatsinni kaaviiaartinnissaat taakku kaammattuutigalugu. Taamaasiortoqanngilaq, ujartorneqanngilaq annerusumik. Taamaammat imaannaanngilaarpoq killiffeqarneq. Kisianni malugaara ukorsi massakkut sivisuallaanngikkaluarpoq, 20 minutsinni liverpunga. Kisianni malugaara qasuvunga. Qarasaasiaq saavaniinnikuunermut ullut tamaat piganulu, Inatsisartut ataatsimiittarfianni. Taamaammat immaqa eqqarsarpunga, unnuk tassunga killikkallalaartariaqassaanga, immaqa aatsaat taama sivikitsigisumik liverpunga. Kisianni malunnarsivoq imeqattaaraluarlugu iluaqutaavallaanngitsoq arlaannik suli tamussilaartariaqarunarpunga arlaannilluunniit. Taamaammat. Utoqqatserpunga. Taamaammat immaqa tassunga killikkallalaarlunga nangeqqittariaqassavara aamma friskiunerulaaleriaruma. Ulloq takilaalerami. Qujanarsuaq malinnaalaarassi, tusaqqissaagullu. Pissanganarpoq aqagu qanoq ulloq ingerlassanersoq. Qujanarsuaq ukorsi. Tusaliu.